Бзиала шәаабеит аԥсуаа рымҩаҿ. Ҳасасцәа адырраҭарахь иааҳаԥхьо, шамахамзар, ԥсышәала аицәажәара мҩаԥаҳгоит ҳәа ианрыдаҳгалалак, мап ҳцәыркуеит, иаҳцәыуадаҩуп рҳәоит. Еиҳаракгьы ҳара ҳазҿу анаука убас иҟоуп, атерминологиа ԥсышәала иузҳәом, убри аҟынтә иҟалозар урысшәала ҳәа, шамахамзар урысшәала иҳақәшәоит адырраҭарақәа аҟаҵара, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, избанзар, сара аԥсышәала ишәыдызгалаанӡагьы шәара ишәҭаххеит аԥсышәала. Шамахамзар ас еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Иахьа ҳдырраҭараҿы исасны истәоуп аҵарауаа, аекономистцәа Валери Андреи-иԥа Кәарҷиа, Заур Иван-иԥа Шалша. Бзиала шәаабеит дырҩегьых аԥсуаа рымҩаҿы. Аԥсуаа рымҩаҿы адырраҭара, исҳәар ҟалоит, уарла-шәарла ицоит ҳәа, лассы-лассы иаҳзыҟаҵаӡом, аха абыржәы дырҩегьых ҳазааит иара аформат. Ҳаицәажәара абас салагар сҭахуп. Апрограммақәа аекономика иазку, акык, ҩбак, хԥак, арҭ ашықәсқәа аибашьра аанҵәеижьҭеи апрограммақәа ыҟан, аха убарҭ апрограммақәа зегьы рҿы сара сызлаекономистым ала, сеилкаара злаҟоу ала, ақыҭанхамҩа рҿиатәуп, атуризм рҿиатәуп, аинвестициақәа аекономика иалагалатәуп, абри иаҳа ихадоу хырхарҭақәоуп ҳәа апрограммақәа зегьы рҿы иарбоуп. Сара уи сахьынӡаиашоу сыздыруам, аха оптимист иманифест ҳәа сашьҭоуп. Шәара ареалист иманифест ҳәа ишәыԥхьаӡома, шәышԥазыҟоу абас еиԥш исҳәаз абыржәы, нас, ақыҭанхамҩа, атуризм, аинвестициақәа, убырҭ апрограммақәа зегьы гәыцәс иахьрымоу, убри иаҳа реалист ҟазшьа змоу программоума, ииашоума? Хымԥада, сара ианакәызаалакгьы агәра ганы сыҟан, иахьагьы агәра згоит, ақыҭанхамҩа арҿиароуп шьагәыҭс иамоу Аԥсынтәыла аекономика арҿиара. Арҭ азҵаарақәа, ҳәарас иаҭахузеи, акурорти атуризми рҿиатәуп. Уи аԥхьаӡа игылазаргьы ҟалоит Аԥсынтәыла азыҳәан, аха ақыҭанхамҩа аекономика убри иадгыламкәан акурорти атуризми рҿиашьа ыҟаӡам. Иаҳҳәап, рыҩбагьы, рыҩхырхарҭакгьы ҳарҿиар, убри ҳазхома ҳара Аԥсны ӷәӷәаны иҟаларц азыҳәан? Уи мацара, ҳәарас иаҭахузеи, ақыҭанхамҩа аекономикеи атуризми рымацара иахьа ҳаекономика ашьҭыхра залыршахаӡом. Аха иаҭахуп убас еиԥш аинвестициақәа, иаагатәуп убрахьынтәи аинвестициақәа, аха аинвестициа ааугарц азыҳәаны Аԥсынтәыла иҟазароуп убри аклимат, инвестиционный климат ҳәа ҳазышьҭоу, аҭышәынтәалазароуп Аԥсынтәыла политика аганахьала, абри иахьа ҳазҿу аибарфарақәа. Аинвестициа ахьаҳго ақыҭанхамҩеи атуризми рышҟоума иаҳа иахьаҭаху? Ҳәарас иаҭахузеи, аинвестициа, сара исгәалашәоит, 15 шықәса рзыноума, 16 шықәса рзыҳәаноума, абри Урыстәылантәи иаҳзаарышьҭуа аԥарақәа ирацәаӡаны, уа 10-ҟа миллион арбан ҳәоуп шсгәалашәо, ақыҭанхамҩа арҿиаразы мацара Урыстәылантәи аԥара ҳзоурыжьын иааргеит, аха ҳара ҳҳәынҭқар, ҳа ҳнапхгарагьы уахь абри иаҳҭаху аԥарақәа ззаҳҭахугьы ашәҟәы ианҵаны ианырышьҭуа, иадырбоит, ақыҭанхамҩа ирацәаӡаны иазгәаҭан, са исгәалашәоит, Лабра ақыҭан абра арахә ааӡарҭа акомплекс аргылара 100-к зкуа, егьи аԥсыӡ ааӡарҭа акомплексқәа, абри зегьы зхысҳәаауа убриоуп, ақыҭанхамҩа арҿиара убасҟан ишалагаз еиԥш, иахьа уажәраанӡагьы ақыҭанхамҩа хшыҩ ду азышьҭны, аԥара азоушьҭызҭгьы, еиҿкаазҭгьы ақыҭақәа рҿы анхамҩақәа, ауаа аус ахьыруша, уи ҳәарас иаҭахузеи, иахьа убри аганахьала иахьатәи ҳаиҳабыра даараӡа сеигәырӷьаны исыдыскылеит иахьа имҩаԥырго аполитика. Сара иркьаҿны аҭак ҟасҵозар, иаҳа оптимист аганахь сыҟоуп. Уи избан изысҳәо убриоуп, насгьы ари ихышәԥхьаӡалаз аусхырхарҭақәа, ақыҭанхамҩоума, егьи атуризмоума, рырҿиара уи изхылҿиаауа зегьы еицырдыруа усуп. Абри ҳаԥсны аԥсабара иалҵны иалҵуа, насгьы ҳадгьылқәа рчашәра, субтропикатә зона иаҵанакуа, убырҭ ирнаалоуп. Убри аҟынтәи иҟауҵаша рацәаӡоуп. Напы зыдкылогьы хар амамкәа иҟоуп, хы знапқәа рҟны иҟақәоу рҟынтәи. Иахьа иаҳҳәар ҳалшоит, аҳәынҭқарра аганахьала, абыржәы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан, иуҳәозар, проект ҳасабла, хар амамкәа ацхыраара рыҭо иалагеит, уигьы рацәоуп ҳазҳәаӡом макьана, избанда апроектқәа алазҵаз рхыԥхьаӡара, аинформациа шаҳдыруа ала, ақыҭанхамҩа аминистр ишырҳәаз ала, имаҷымкәа ирыдыргалеит, аха иалырхыз, избанда иршәыз уиаҟара иахьырацәамыз азыҳәан, 100 миллионк ауп иршәоз, убри имаҷын иадырҵеит. Аха иҵегь иаларгалақәаз урыхәаԥшуа уалагар, ажәлар еилыркаауа иалагеит абри ҳАԥсны иалухыша, абри ақыҭанхамҩа мацара азыҳәан, иуҳәозар, аԥхьа иргыланы уиоуп исҳәо, имаҷымкәа ишыҟоу ахырхарҭақәа. Аҳәынҭқарра аҟынтәи иахьа зегьы-зегьы иахәыршәааит ҳәагьы узҳәартә ҳаргьы иаҳҳәаӡом, дара аус иаҿугьы ирҳәаӡом. Аха ирҭаху зегь раԥхьа иргыланы, азакәанла еиқәыршәаны, уи аганахьала хар ҳамамкәа ҳаҟоуп. Егьи аҭыԥантәи аиҳабыра роуп уажә еиҳаракгьы изысҳәо, убырҭ иаҳа ахылаԥшра рырҭалар ибзиан. Абарҭ ахырхарҭақәа, ақыҭанхамҩеи атуризми ишахәҭоу иҳарҿиар иалшома, иахәҭоу ҳҳәынҭқарра, иахьыԥшымроу ҳҳәынҭқарра аусхыра азышьҭаҵара? Абра Аԥсны инхо, иқәынхо, насгьы иаҳзаауа атуристцәа ҳҳәоит, убырҭ ирҿаҳҵо аиҳарак аӷьыра абра иааҳрыхуа ҳалагар, убысҟан ҳАԥсны жәларгьы ирыхәоит, ақыҭаҟны инхогьы ирыхәоит. Убри иахьаларҵогьы атуристтә обиектқәа змоу рҟынгьы абрантәи иаархәалар, дара рзгьы иманшәалахоит, иахьа инырхуа ахарџьеиҳа имаҷын ирықәшәалоит. Насгьы убырҭгьы убри зегь ҟаларц азыҳәан аиҿкаара аҭахуп зысҳәоз убри акәын, аҭыԥантәи рыбжьацәажәо, еиҿызкаауа. Аха насгьы убригьы иахьчоит аҳәынҭқарра ахьыԥшымра, абри афатә аганахьала, абри ачымазара аныҟалаз иҳамбеи, абра иҳалалаз аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан аҳәынҭқарра аҩныҵҟа абра ҳАԥсны иаадырхуаз ауҭраҭых аума, ашәырқәа роума, иаҳаракгьы ишырҭахыз ауаа, насгьы иалганы, убысҟантәи аамҭазы ҳашәқәа наҳаркыз, абрахь ацара-аагара маҷны ианыҟаз, ҳара иаҳбеит ирацәаӡаны абри ауҭраҭыхқәа змаз, ашәырқәа ҟазҵоз рызегьы-зегьы ԥынгыла рымаӡамкәа, аклубника уҭахума, егьырҭ ауҭраҭыхқәа, убырҭқәа зегьы-зегьы алган Урыстәылаҟа иргон. Избанзар Аԥсны иаҳарак иаҳҭахыз, иахьынӡаҳҭахыз иазхон, убри азыҳәан уахь иргон. Убри са сшахәаԥшуала, иҵегь иҟоу, егьырҭ ыҟами, иааҳрыхша Аԥсны, уахьынтәи иааҳамго, убри ауп изысҳәаз, Аԥсны ахьыԥшымра иаҳа иарӷәӷәоит. Асоветтә економикатә школа, анаука аганахь иуҳәозар, убри ашколоуп шәара шәзааӡаз. Хымԥада. Иахьа шәхы здышәкыло убри асоветтә економикатә школоума? Сара, ҳәарас иаҭахузеи, 72 шықәса рзыҳәан ауниверситет, Кубантәи ауниверситет, аграртә университет салгеит. Иахьагьы убри ашколоуп сзыдгыло. Ҳәарас иаҭахузеи, аамҭа 50 шықәса ҵуеит, аиҭакрақәа рацәаны иҟалеит, иахьа зны-зынла убас ҳаԥш ҳҭагылоуп, азҵаарақәа убас еиԥш иқәгылоуп, абри иаадыруаз ҳдыррақәа ҳацәмаҷума ҳҳәо аҟынӡа. Иахьа адоктор диссертациақәа ҳахьчахьеит, ҵара змоу ауаа ҳәа ҳаԥхьаӡоуп, аха аҭагылазаашьа ԥхьаҟа ицеит 50 шықәса рыла, насгьы арыноктә економикахь ҳаниас, уа афункциақәа, арынок економика афункциақәа рацәоуп, изхысҳәаауа иоуп, сара убри ашкол садгылоуп. Бзиоуп, аџьармыкьатә арынок ҳәа иаҳҳәо, арынок, аџьармыкьа ашкол анаукатә хырхарҭа ҭҵаарақәа иадгылоу Аԥсны аекономистцәа рацәоума? Шәара шәколлегацәа рҿы. Аџьармыкьатә економика иадгылоу Аԥсынтәыла ирацәоуп. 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 Еиҳауп, изҭаху, еиҳаума? Еиҳауп, еиҳауп аҳәынҭқарра, еиҳауп. Избан акәзар, уи абизнес знапы алаку, дарбанзаалакгьы, абизнес знапы алаку еилкааны имоуп, зегь раԥхьаӡа инаргыланы иахьатәи асистема, абри аџьармыкьатә система ирнаҭаз убриоуп, анхамҩақәеи анаплакқәеи ахақәиҭра бзиа рымоуп, ахақәиҭра. Дара ирҭаху, ианырҭаху, ишырҭаху иаадрыхуеит, ахаҭабзиарагьы иацклаԥшны аалыҵ. Сара ара ҩажәак иахысҳәаауеит, аха абри иаҵанакуеит ҳәа соуп. Са схаҭа економист еиҳабыс сыҟан, аинститут салган санаа, Мыркәылатәи афырхәшатә совнхараҿы економист сыҟан. Сара сҿыцны аҵара салган санаа, сахьахәаԥшыз ақыҭа рҿы, аиҳаб, адиректоргьы дыҟан, егьырҭ аекономистцәагьы ыҟан, егьи, аха изакәызаалак абри аиҭакрахьы рхы хаӡамызт. Ҳҩалаган, егьи, убас еиԥш иҟаҳҵеит, аекономика абри ақыҭаҿы Убри аҟынӡа ҳазнеит аплан, усҟан аҳәынҭқарратә план акәын, госплан ҳәа ҳзышьҭаз, усҟан уи акәын иҟаз. Ацифрақәа ҳзаарышьҭуан анхамҩаҿы. Усҟан уи са стәала саҿагылеит, егьит, аха ацифрақәа ҳзаарышьҭуан. Ҳара ҳҟны контрольные цифры ҳәа изышьҭоу аарышьҭны, абриаҟара аашәырхроуп, абриаҟара ҟашәҵароуп, абриаҟара ҭашәгалароуп, абриаҟара, абри ахәала ишәҭироуп ҳәа. Ҳара ҳаалаган убас еиԥш, нас зегь раԥхьаӡа инаргыланы абизнес, иахьа бизнес школа ҳәа ҳашьҭоуп, бизнес, усҟан иахьӡын государственное планирование. Иара анхамҩа ахаҭаҿы ахырнакра аҵыхәа аҟынӡа аплан ҳара ишьақәҳаргылон. Нас ҳара иааҳрыхны иҳалшо, ҳара аԥара шаҟа ҳҭаху, уа иаҳарбон, нас аԥара ҳзоурышьҭуан асовнхарахь. Аколхозгьы ус акәын ишыҟаз. Иахьа иааурыхыз атауар арынок аҿы иуҭира азин умоуп. Усҟан уаҩы изааӡамызт. Нас изурхәаауагьы зегь раҳа мчы ӷәӷәас иамоу арынок, иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы аконкуренциоуп. Абри аибашьра ашьҭахь иҭызҵаауа иалгаз, иаҳаракгьы 2000 шықәсқәа раахижьҭеи иахьатәи аамҭаз, урҭ иаҳа рхы хоуп абри алибералтә економикахь изҳәо, зынӡагьы иааҭкааны ирымҳәозаргьы, убрахь иҟоу ыҟоуп. Жәлала исҳәом урҭ, избанда уи азҵаара ҽакуп, усҟан аҭҵаара ҽакуп. Аха убри арахьынтә уажә иааидургылар, Аџьармыкьатә економика иадырцәылоит. Иадырцәылогьы ыҟоуп, аха иааидкылан иуҳәозар, аҳәынҭқарратә ус иадгылоу аҵарауаа рхыԥхьаӡарала еиҳауп. Аха убра акәым уҳәар ауӡом. Саргьы убрахь схы налаҵаны исҳәоит, убра иаҳаҩуа иҭҳажьуа зегьы-зегьы ирнуп, аха убри апрактикахь ианиаҳго, аҳәынҭқарра аганахь ирыдаҳгалоит, апрограммақәа ахь, астратегиа роума, аконцепциа роума, 2005 раахыс ҳара ҳаҿуп, 2000 аахижьҭеи хаз иҟоу аҵарауаа аҿын, иахьагьы иаҿуп, зехьынџьара егьаужәыргьы, убри анагӡараҟын, убри иаҳа аҭагылазаашьа абри аџьармыкьахь иианаганы иҟоуп, иаахҵәаны иуҳәозар. Шәара асоветтә економикатә школа хаҭарнак иаҳасаб ала, урҭ государственники ҳәоуп ишшәышьҭоу, сара, усоуми? Аиеи. Аха уажәы иара аџьармыкьагьы шәадгыланы шәцәажәоит, аҩ-системагьы идыжәбалоит. Садгылан сызцәажәо убриоуп, сара садгылаҩуп, убри ҳәынҭқарратә економистцәа, ҳара ҳәынҭқарратә економистцәа, ари иҳәынҭқарратәым економистцәа ҳаидгыланы, хазы ари бааԥсуп ҳәа инмыжьӡакәан, аҳәынҭқарра, ҳара аекономистцәа, аҳәынҭқарратә економистцәа ҳнапхгарала абри аџьармыкьатә економистцәа ҳархылаԥшуа, имҩақәаҳҵо, абриоуп са, урысшәала уҳәозар, я за смешанную экономику. Абри аџьармыкьатә економика садгылаҩуп, аха ахылаԥшра ӷәӷәа амазароуп аҳәынҭқарратә економистцәа ҳҟынтәи. Системак еиҿыбааны ус шәырзыҟоуп. Сара ихҵәаны иуҳәозар, са сзааӡаз ашкол, аҵара ахьысҵоз атәы уҳәозар, жәларбжьаратәи Патрис Лумумба ихьӡ зхыз аҟны ҳара иаҳдырҵон фышықәса аҵара еиԥшны асоциалисттә економика, аплантә, директивтә економика, акапиталисттә економика, насгьы егьырҭ рыбжьара иҟоу абри аҿыцтә ҳәынҭқаррақәа, Азиа, Африка, Латинтә Америка иртәқәаз, убырҭ рсистема, убырҭ ирзеиԥшу акәын. Убырҭқәа рыхԥагь сҵаны сыҟан. Убри азыҳәан ҳара убри 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ҳаниас, аџьармыкьа анырҳәоз, са сзын даара имариаӡан. Избанда, са изҩыз адиссертациа Америка, Венесуела иазкын, убраҵәҟьа ахаԥара шрымаз абри акомпаниақәа, абырҭқәа зегьы, Венесуела иазкын, сара исыцынхон, аҩызцәа ицон, абызшәа ибзиаӡаны издыруан, абри иаасхы-иаасырхәоз зегьы-зегьы испан бызшәала иҟаз рацәаӡаны иҟан, насгьы уа абри аминимумқәагьы ҳәа ирҳәақәо зегьы уи абызшәала исҳәар акәын. Иара дипломгьы сыхьчар акәын, фышықәса рышьҭахь, урҭ зегьы-зегьы зысҳәо уи хырҽхәара иатәӡам зынӡа, аха убратәи асистемақәа, убри еилоу асистемақәа иахьа убра иаҳҵаз, абри ҳара ҳхы иаҳархәар даараӡа ҳманшәалахоит ҳәа сахәаԥшуеит. Еилаҳәа смешанная ҳәа изышьҭоу. Еилаҳәа смешанная абри економика еилахәу, насгьы аҳәынҭқарратәи ахатәи еидгыланы. Убри асистема, насгьы ишәымбо, акапиталисттә система анаҳҳәо, убраҟагьы иара хаз иҟоу акапиталисттә иҟаӡаны, убрагьы аплантә шьаҟа змаз ашьаҭақәа убри рхы иадырхәон. Франциа, Испаниа, Португалиа, урҭ зегьы асоциалтә ҳәынҭқаррақәа ҳәа иԥхьаӡоуп, рконституциақәа ирнуп. Иҵегьы ирацәаны, егьи аҩада хыхь иҟоу Европа, Швециа уҳәома, егьырҭ, Норвегиа, убырҭ зегьы-зегьы уахь иҟоуп. Китай атәы уи ҽакуп, уа социалист система иатәын, иахьагьы иҟоуп, убра аплан шьақәыргылара 7 шықәса иҟоу ҭазқәа, шықәсыла ирыдыркылоит. Иапониа ҳгап иахьа капиталист ҳәынҭқаррами, убра ирыдыркылоит хара иго, аплан шьапы змоу ақәҵарақәа рыдыркылоит, иагьықәныҟәоит. Избанда аплан анудукыло иахьа убыс еиԥш иҟоу. Уи иаанагаӡом иахьа зхатәы аус иаҿу иҟан, убри ианырҵо, идикыло, ихатәы иигаз ҳәа рымҳәо аусқәа, убри зегьы ишаҳәо иарбоу иҟауҵароуп ҳәа. Уи иацҵан иҟауҵар ауеит, иагурхаргьы иавбурҭаӡом. Аха аҳәынҭқаррақәа акыр рҟны иоуп, ҳа ҳаиԥш иҟоу еиԥш. Убырҭ рҟынгьы закәанла ишьҭыхуп аҳәынҭқарратә наплакқәа абри ирыдыркыло апланқәа, рхы иадырҵо, убырҭ ирыдуп, шамахамзар инаугӡароуп, инаумыгӡаргьы иуқәшәо аусқәа абарҭ роуп, абарҭ роуп ҳәа иарбоуп. Уи уажә иаҿурԥшуазар, Аԥсны ахь иугозар, исҳәар сҭахуп, ҳзакәан аҟынгьы убри изы ашьаҭа амоуп, 2000 шықәса рзыҳәан иҳадаҳкылаз. Иара анаукаҿын зегь реиҳа ареволиуциатә ҟазшьа змоу тенденциоуп ҳәа ишәыԥхьаӡо, еиҳарак иазгәашәҭо иарбан анаукаҿын зҽысыԥсахыз, иҿыцу, зегьы аекономистцәа рзыҳәан акрызҵазкуа, абас хҭыс ҳәа акрыҟоума, тенденциа ҳәа акраума? Ну, адунеи зегьтәи, нас, аекономика сара уахь салан, аха сара абри Аԥсынтәыла аҿырԥшала, Урыстәыла аҿырԥшала сара избо убриоуп, иахьа анаука ҳаналацәажәо, аекономистцәа, анаукатә усзуҩцәа рус ҳаналацәажәо, зегь рахь исыргыло убриоуп. Ибааԥсны иҟоу иахьатәи аҭагылазаашьаҿы, шәажәа хәыҷык инароушәа салагазаргь, анаукеи апрактикеи иахьа зынӡа еидҳәалаӡам. Еидҳәалаӡам. Ҳара анаукатә усзуҩцәа адиссертациақәа ҳаҩуеит, апрограммақәа ԥаҳҵоит, иҟаҳҵоит, зегьы ҟаҵоуп. Аха иҟаҳҵо зегьы-зегьы ана џьара икҿагылоуп. Апрактикцәа, аҳәынҭқарра анапхгацәа, аекономистцәа, аусзуҩцәа, ҳаиҳабыра ирыхәҭоуп, са сгәаныла, абри ҳара анаукаҿы иҭаҳҵаауа, ари ахьӡ-ахҵара мацара акәӡамкәан, убри аԥсҭазаара аҿаларҵара алзыршо аиҳабыра роуп. Ус анакәха, иахьа исҳәар сылшоит, хымԥада, анаукеи апрактикатә усуреи еидҳәалаӡам, зынӡа еидҳәалаӡам. Анаука ахала иҿиоит, ицоит, аха аарыхраҿы, аԥсҭазаараҿы уи аларҵәара амаӡам, абри ус дуӡӡаны ҳаԥхьа ишьҭоуп. Иахьа ҳара ҳаиҳабыра, Аԥсынтәыла аиҳабыра, уи уажәы ааигәа џьара сықәгылан, Аслан Георги-иԥа Бжьаниагьы уа дтәан, усҟан дпрезидентӡамызт. Абри азҵаара абра сааҭк аҟара ацәажәара саҿын, нас иаауҳәо зегьы-зегьы иашоуп ҳәа, ус апрезидент ус сеиҳәеит. Убри аахыс са сыззааиуа, есқьынгьы абри бызҵаара, анаукеи апрактикеи еидҳәалатәуп, иҟаҵатәуп. Иахьа, аиаша ҳҳәозар, иахьа сара избоит ақыҭанхамҩаҿы аусурақәа иаҳа еиӷьны ишцо, хымԥада. Ари револиуциатә ҟазшьа змоу ҳәа уҳәартә ҟалаӡом, аха зегьы-зегь садымгылозар, саргьы убыс, ари аҳәынҭқарратә ус уи ирацәоуп иаҿу сҳәеит, аха зхатә гәаанагара змоу дҳамоуп ҳара, аекономист Урыстәыла дыҟоуп, Уаҭарба Анатоли, уи идымгыло рацәоуп, идгыло реиҳа, уигь сҳәар сҭахуп. Аха ажәлар рҟны иаҳа идгыло рацәоуп. Сара уи сахьидгылогьы, убра ибзиоу ҭыԥӡак ыҟоуп, аԥхьа 2005 рзыҳәан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иҳадигалеит ихатәы концепциа икьыԥхьны, нас 2009 рзыҳәангьы иҭижьит, хәба рзын ҳалацәажәон. Убраҵәҟьа убри револиуциатәуп ҳҳәар ауеит, избанда абри ажәлар, Аԥсны иҟоу ажәлар зегьы, абри Аԥсны иамоу абеиара рызшара. Иаҳҳәап, уажәы уи акциақәа ҭыжьны, ами, ахә змоу ақьаадқәа ҭыжьны, рыхьӡала аҟаҵара, нас дара убри ахәқәагьы хаз-хазы иҟаҵаны, Аԥснытәи иқәынхо, нас ҳдиаспора ыҟами, урҭ алархәны, Нхыҵ Кавказ иҳадгылаз урҭ алархәны, Урыстәыла иҟоу ҳауаажәлар алархәны, ҳа ҳтәқәа ҳәа ҳамҳәо, нас ҳауаажәлар зегьы роуп изысҳәо, убырҭгьы ахәара азин роуа, абас еиԥш иҟоу ашара уи ажәлар зегьы ирзеиӷьуп, избанда иахьа абиуџьет аҟны аус зуа капеик ихашәалар, убыс ҟазҵогьы ыҟоуп, инаган иааихәар ауеит акы. Иарбан економикатә системоу иззааигәоу убри, иахьӡуп иара ишиҳәо ала, саргьы уи сақәшаҳаҭуп, аҳәынҭқарратә корпоративтә еиҿкаара ҳәа. Акорпорациа ҳәа аҳәынҭқарра еиҿнакаауеит, зегьы-зегь напхгара анаҭоит, аха ажәлар алархәны. Аекономист Оҭырба ишышәҳәо ала, иҳадигалоу уи иҿыцу акәымкәан, ҳәынҭқаррақәак рҿы рхы иадырхәахьоу. Рхы иадырхәахьагьы ыҟоуп уи, аха Аԥсны убри иаҳагьы иазааигәоуп, избанда Аԥсны ажәлар алахәны, аҳәынҭқаррагьы алархәны, иахылаԥшуа, еицҿакны иҟарҵар, насгьы иара азакәанқәа иҳамоу азин ҳанаҭоит убри еидгыланы аҳәынҭқарреи ахатә ус зҿуи ажәларгьы алаҵаны. Убыс еиԥш иҳамоу, иҳамами, ажәлартә кодекс ыҟоуп, егьырҭ аформақәа, азакәанқәа рацәаны иҟоуп. Сызҵаарц исҭахыз уи иара адунеи зегьтәи аекономикатә науказы акәын изысҳәоз, атенденциа хаданы иҟоу иахьа ҳәа аекономистцәа ирҳәо аҟынтәи иаҳа зынӡас аекономика азнеишьа аҽаԥсахит уҳәарц азыҳәан, уи ауп ареволиуциатә ҟазшьа змоу ҳәа зысҳәоз. Убри аганахьала ари ауеит. Убри азыҳәан акәхарын. Аха жәбома, убри ареволиуциатә анышәҳәогьы ҳара иаразнак иааҳамаз зегь кажьын, иахьагьы ҽакахь иҳаиасуа акәымкәа, абри Китай шцаз еиԥш, убарҭ рҟны убыс иаҳа еиҿкаауп ҳәа ауп изысҳәо. Убыс шьаҿа-шьаҿала ажәытә аҟны иҳамақәаз, иахьа узыдгылартә иҟоу аусқәа ааныжьны, аколхозқәагьы рышьҭрахь, уи азҵаарагьы шәҳәозар сыздыруам, уахь аиасрахь уи, ажәлар ирҭахны џьара инхақәоу қыҭак аҟны еидгылозар, уа кооператив ҳасабла иҟауҵар, уи бзиаӡоу усуп. Аха ус акәымкәа, мчыла ажәытә ишыҟаз еиԥш, уи ахаангьы алацәажәара иагьҭахӡам. Абыржә ааскьа саԥхьон Џьереми Ривкин ишәҟәы. Уи нас иӡбахә шәаҳахьазар акәхап, америкатәи аекономист, афилософ. Ирацәаны ашәҟәқәа ҭижьхьеит, насгьы аекономикатә концепциа ахԥатәи ааглыхратә револиуциа ҳәа иҟоуп, убри иара авторс дамоуп, убри изкны ашәҟәқәагьы рацәаны иҭижьхьеит, аха исҳәарц исҭаху, иара ицитатак шәасҳәар сҭахуп, убри аԥхьатәи азҵаара зысҭизгьы убри азыҳәаноуп. Экономическая система, так хорошо функционировавшая в прошлом, сейчас держится на искусственном аппарате. Уи ззиҳәоз Америкатәи аекономикоуп. Абри сзааҭгыло убри ауп, адунеи аҿгьы аекономика даараӡа аҽаԥсахуеит. Ҳара зны аҿырԥштәқәа ааҳгоит, мрагылараҟа ҳаԥшуеит, зны мраҭашәараҟа ҳаԥшуеит, лассы-лассы Сингапур ҳҳәоит, мана Швециа арсоциализм ҳҳәоит. Изысҳәо, уахьгьы арахьгьы ҳаԥшны, нас ҳара ҳхатәы модель алаҳхырц ҳаҿуп, аха ҳахьаԥшуагьы уаҟагьы иара ахаҭа аекономика убас лассы аҽаԥсахуеит, ҳара ҳахьымӡар ҟалоит, ҳнаукагьы ахьымӡар ҟалоит, апрактикцәагьы ахьымӡар ҟалоит, убри аҟынтәи сара арахь сахон, аха шәара ҳара ҳекономикахь саажәгоит, убри аҟынтәи убрахь сагьазааиуеит, иааркьаҿны иаҳҳәозар, изакәытә економикатә системои ҳара ҳзықәныҟәо иахьа? Ну, ҳара ҳсистема, Аԥсынтәылатәи ҳсистема, ари абжьаратәла, абжьаратә ҳәа, економика ҳәа, аҩаӡара аҟынӡа иҟоу ҳәоуп, ишыԥхьаӡо, ишаҳаԥхьаӡо ҳара аекономистцәа зынӡа, џьоукы-џьоукы зынӡаск акризис бааԥс ҟалеит, ҳара ҳзықәио, ҳзықәу амҩа зынӡа иашаӡам ҳәа уигьы сазыразӡам. Ауадаҩрақәа ыҟоуп, ҳәарас иаҭахузеи, аибашьра ашьҭахь, уи ашьҭахь, аха 30 шықәса ҵит, уажәшьҭа иахьа лабҿаба иаабоит, иахьа хымԥада ҳаиӷьны ҳаҟазар акәын, кырӡа ҳаиӷьны ҳаҟазар акәын иахьа ҳшыҟоу аасҭа. Иашоуп, ҳара программак наԥаҳҵо, ҳзықәныҟәо, уи Сингапургьы ҳҳәеит, егьигьы ҳҳәеит, уахь ҳаԥшлароуп, уахь ҳахәаԥшлароуп, урҭ рԥышәагьы ҳхы иҳархәароуп, аха ҳара иарбанзаалакгьы тәыла ус акәхап ишыҟоу, даҽакы еиԥшӡаны ахаан изыҟалаӡом. Иахьа зны-зынла убас сгәахәуеит сара сахьтәоу, секономист, Китай иҟоу аекономика иахьатәи арҿиара убри зынӡа иаҳзааигәашәоуп сара ишызбо, урҭ шцо ала, урҭгьы коммунистцәоуп, урҭгьы адгьылқәа хаз-хатәы ирымоуп, частная собственность ҳәа уа иҟаӡам, аха ҳадгьылгьы иахьа ҳконституциа ишаҳәо ала, ҳара иаҳтәуп. Сара сазҵаауазар, аиашаҵәҟьала, иахьа госплан ҳәа ҳзышьҭоу убри анагӡара аҭахуп, аҳәынҭқарра, усоуп сгәы ишаанаго. Еиҭах Аџьармыкьа иадгылоу аекономистцәа урҭ аплан ҟазшьа змоу аекономика рҭахӡам. Ирҭахӡам, хымԥада, уи урҭ рзыҳәан урҭ ирҭахӡам, аха иахьа ҳа ҳаекономика злаҟоу ала, сара усоуп, апрогнозқәа иҟасҵо ала, 10-ҟа, 15-ҟа, 20-ҟа шықәса ҳаархны аплантә економикала ҳцалар, хымԥада, иаҳа еиӷьуп ҳашьақәгылараҿы. Агосплан ҳазыхынҳәроуп ҳәа шәыԥхьаӡоит Асовет Еидгылаҿы ишыҟаз еиԥш. Уа, хымԥада. Уи агәаанагара змоу. Убрагьы даҽакы иацҵаз исҭаху убриоуп. Агосплан адгылара ари ажәытә ҵарауаа, ажәытәӡатәи акәым, 49 шықәса рзы Америка еиҿыркааит журнал, иаҿызкаазгьы капиталист ӷәӷәак, аԥара ӷәӷәаны измаз ауаҩы иоуп, ихьӡ уажә исгәалашәом. Абри ажурнал анеиҿикаа, раԥхьатәи азҵаара Эйнштеин иҟны дцеит, амашьына длақәтәан, Эйнштеин ус иеиҳәеит, Альберт Эйнштеин. Аиеи, иеиҳәеит, сара исҭахуп, иҳәеит, абри актәи сжурнал, абыржәы еиҿыскааз ажурнал аҿы уара угәаанагара, ҳаекономика иазкны угәаанагара, наҟ-наҟтәи аԥеиԥш угәы иаанаго иҩны исуҭар, астатиа ажурнал ианысҵоит ҳәа иеиҳәеит. Эйнштеин иҩит аҩыза астатиа. Уа дзыхцәажәоз убри акәын, абри аҵарадырра, образование, аҵарадырра иадкыланы, ну, астатиа иҩит, хәбаҟа, фбаҟа, бжьбаҟа, эссе ҳәа иашьҭоуп, в общем, тезис ҳасабла иҩит. Убраҵәҟьа хшыҩҵакыс ииҳәаз убриоуп. Са саԥхьеит убри астатиа сыԥшаан, интернет аҿы сыԥшаан, саԥхьеит. Ахы аҵыхәа аанӡа ииҳәо убриоуп. Социалистический способ производства обязательно вернётся, но надо за неё бороться. Уажә ааигәа иԥсҭазаара далҵит Нобелевтәи апремиа лауреат Алферов. Аи, убригьы. Акоммунист. Акоммунист, саргьы скоммуниступ азыҳәан. Акоммунист, да. Убригьы иԥсҭазаара зегьы за социалистический способ производства, егьи, убрагьы абри иажәақәа, Эйнштеин иажәақәа рылоуп иҳәалаго, социалистический способ производства обязательно вернётся, госплан обязательно необходим в нашей стране, Алферов иоуп изҳәо. Но надо за неё бороться. Урыстәыла азааигәара иаанагаӡом, ҳара ҳмодель ҳахы иҳархәо, 80-тәи ашықәсқәа ҳанҭало, 97 инаркны амҩа илаҳхыз, убысҟан ҳалагеит Урыстәылатәи иҟаз амодель анагӡара. Маҷ-маҷла ари ашара ҳаналагаз уҳәозар, абыжәтәи ашықәсқәа аҵыхәтәантәи иоуп абри астратегиа анҳадаҳкылози ҳариашт маҷк, егьи ҳәа мзар уаанӡа ҳазқәыз амҩақәа зегьы убрантә иаауазоуп. Абри аҳәынҭқарратә иҳамаз краазгоз обиектқәа рҳәон, анапы, аусурҭақәа ахьыҟақәаз аҭыԥқәа рызегьы-зегьы иахьа иуҳәозар, убри убысҟан ҳазқәлаз амҩа аҟынтә рхы иархәаны, ма хара иганы аамҭала арендала иргеит, нас рхатәахьы ииаргеит. Мамзаргьы азакәан шьаҭа аҭаны иаазхәаз ҟалеит, уи азакәан аҩбагьы ақәшәоит. Аха убарҭ Урыстәыла иҟалаз ауп ҳаргьы ҳазқәыз амҩа. Ҳара ҳҿы даҽакы ацлеит, абри аибашьра ашьҭахь занято ҳәа ҳазқәылаз амҩа уи шԥанаԥши ҳекономика? Уи аԥхьа иргылан, убри ала ҳалагеит, убысҟантәи ирыдыркылахьан аибашьра ҟалаанӡагьы Аԥсны аҳәынҭқарра аҟынтә, жәлар реизара аҟынтә ақәҵара рыдыргылахьан, Аԥсны иааҟоу абеиара зегьы-зегьы Аԥсны аҳәынҭқарра иатәуп, ҳажәлар иртәуп ҳәа, аха убри анагӡара азыҳәан анагӡаратә усқәа зыҟамлаӡеит аҭыԥанқәа рҟынгьы, ҳреспублика иахьаҵанакуазгьы. Убысҟангьы ианыԥшуан, иахьагьы абри инагӡаны ишьақәыргылам аҭыԥқәа, ақалақь уанахәаԥшуама, ма ахаз хатәахьы изгаз иоума, ма арендала изгаз роума, ишьақәмыргыламкәа измоу, иахьа аҳәынҭқарра иааиуа аҳәынҭқарра хадацәа зегьы иқәдыргылоит азҵаара, ирыдырҵоит анагӡатә усқәа, аха убырҭ ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра рбганы аҳәынҭқаррахь аиагара иахьагьы ирылымшаӡац. Ирымоуп, еидкылан рацәажәара ҳаҿуп, рацәажәара ҳаҿуп рҳәоит, аҳәынҭқарра аҟны аус зуа, аха алҵшәа макьана ажәлар ирбартә иҟаӡам. Убри аԥхьа иргылан ирԥырхагоу убри ауп. Акгьы аԥхьан исҳәаз, акгьы ҳазқәылаз ауп. Иаҳҳәар ҟалома абри сара сызҵаара аҭак, ҳара аџьармыкьатә економика амҩа ылаҳхит? Уи уҳәар ҟалоит, иаҳа аџьармыкьатә економика. Аха ҳхәыцшьа. Ҳхәыцшьа уи иақәшәаӡом ҳара. Ҳхәыцшьа абри асоциалисттә система ҳшыҟаз ҳанхеит, ари са истәуп, ари схы ихьызгеит, гьит ҳәа уи иалагеит, аха убригьы анаҳҳәо, исҳәаз иашан еилыркаар сҭахуп. Абри зхатәахьы изганы, изгаз, закәанла изырҭақәаз ҳәа уаҵәҟьа закәанла изымгаз аӡәгьы дыҟаӡам, ма арендала иргеит, ма иаахәаны иргеит. Убырҭ иахьа урыхәаԥшуазар, урҭгьы гәаҳҭахьеит ирацәаны, иахьа аҳәынҭқарра иамыцхраауазар, абри абиуџьет ахьашәароума, уи аиқәыԥхьаӡара салагаӡом, дара аҳәынҭқарра аҟны ирҳәахьеит ирацәаны, убырҭ иахәоит, ажәларгьы ирыхәоит, асоциалтә программақәагьы нарыгӡоит, абиуџьетгьы ихырԥхьаӡалоит, имаҷымкәа, аха иаҳԥырхагоу аԥхьа иргыланы абри ишәҳәаз иаанкылоуп ҳәа ишәҳәаз, зегь реиҳа зыӡбара цәгьахаз убри акәхеит. Ҳаналагозгьы иаразнак шәиасит шәара, ишәзааигәоу, бзиа ижәбо азҵаарахьы, аҳәынҭқарра аекономикаҿы иааннакыло ароль. Анаукаҿы издыруеит, аиҿыхарақәа рацәаны иҟоуп, дасу иеилкаашьақәа еиқәшәаӡом, шьоукы аҳәынҭқарра иӷәӷәаны аекономика иалахәызароуп ҳәа рыԥхьаӡоит, даҽа шьоукы аҳәынҭқарра маҷзароуп ҳәа рыԥхьаӡоит, аҟынтәи шәара шәышԥахәаԥшуеи ари азҵаара? Сара аԥхьангьы исҳәеит, уажәыгьы исҳәо убриоуп, сара сықәгылоит, саҿагылаӡом, еиӷьысшьоит абри смешанная экономика ҳәа зҿу аҳәынҭқарра амч, иаҳа-иаҳа, ани госплан ҳәа аԥхьан са сыззааиуаз убри ами, иахьа индикативтә план ҳәа иалагало, уи ада ԥсыхәа аӡам. Уагьы иҟоуп аҳәынҭқарратә секторқәа рекономика арҿиара аплангьы шьақәнаргылоит, аџьармыкьатә економика. Аха убри ирӷәӷәатәуп. Сара сазааиуеит иаҳа-иаҳа абри аҳәынҭқарратә усура, аҳәынҭқарратә економикатә усура иаҳа ирӷәӷәаны аџьармыкьа, ахақәиҭра рыҭатәуп аџьармыкьатә аҳәынҭқарра, аха убри аҩыза иара аџьармыкьатә, ҳҳәап, економикагьы афункциақәа, ну, иахьа рҽырыԥсахит. Убри афункциақәа, амни аҳәынҭқарра анапхгара ҟазҵо, убарҭ афункциақәа рхаҿы иааганы, афункциақәа рхы иадырхәароуп. Убас еиԥш иҟамлароуп аџьармыкьатә економика гәынамӡарак роуа. Уи аԥара рыҭо, егьиуа, аԥара аҳәынҭқарра ианарҭо, дара рхы иақәиҭны иаҟазар, иахьа ирҭаху, ианырҭаху, насгьы иахьырҭаху ирҭиуа аалыҵ, аҳәынҭқаррагьы проблема иуӡом. Иахьа абрахь санаауаз ацифрақәа ҳа ҳстатистикагь слахәаԥш-ҩахәаԥшит. Иахьа, иашаҵәҟьа уҳәозар, аҳәынҭқарратә сектор аҿ иаадрыхуа аалыҵ аасҭа аџьармыкьатә економикаҿы иаҳа аалыҵқәа аадрыхуа иалагахьеит. Ус иҟаӡамызт, 2000 шықәса рзыҳәаны аҳәынҭқарратә аалыҵқәа иаҳа еиҳан. Уи нахыс еиҵахо, еиҵахо ишааиуаз, 2007 шықәса рзыҳәаны арҭ аџьармыкьатә економистцәа, аарыхыҩцәа иаҳа еиҳаны аалыҵ аадрыхуа, ҳастатистика официалла иану убриоуп. Аҳәынҭқарратә сектор аекономикаҿы иаҳа имаҷхеит, ирацәаны имаҷхеит. Сара исымоу аинформациала, иахьа, ну, са ақыҭанхамҩоуп иаҳа сызҳәало азыҳәан, иахьа 90% рҟынӡа аџьармыкьатә нхамҩақәа роуп иҟоу. Егьи 10%-к аҳәынҭқарратәқәа. Убри 10%-к иҟоугьы сара агәра ганы сыҟоуп, уагьы иҟаӡам аҳәынҭқарра рыхәҭаа. Уа нас ари теневая экономика ҳазҿу уигьы ирацәаӡаны иҟоуп. Убри аҳәынҭқарратә ҳазҿу уа иаҳагьы Ирацәоума теневая иаҳагьы ирацәоуп теневой экономики. Аҳәынҭқарра иацәырӷьычуа, ажәа мыцхәызар ҟалап аӷьычра, аха ус ауп ишыҟоу. Иацәырӡо ҳҳәап, нас. Иҳарԥшқәозар, иацәырӡо. Валери Андреи-иԥа, сара исгәалашәоит, ну, саԥхьахьеит, нас изласгәалашәо уи иоуп. Абри Ли Куан Ю Сингапур арҿиара даналагаз аамҭазыҳәаны Маргарет Тетчери иареи аҭыӡшәа рыман. Маргарет Тетчер, излаздыруа ала, аџьармыкьа ада уаҳа даҽакы дадгылаӡомызт аҟынтәи, иара ихымҩаԥгашьа, аҳәынҭқарра, усҟантәи аекономика, уи аекономика ҳәа иҟаӡамызт, аекономика арҿиара, аҳәынҭқарра ашьақәыргылара иалагаз иара иоуп. Убри даналагоз аҳәынҭқарра аекономика алахәра ирацәан аҟынтәи, лара убри нас диацәҳауан лара лтәала, нас урҭ реизыҟазаашьагьы аҭоурых зегьы ҳалалан ҳазцәажәом убри, аха иара, Тетчер илҳәама, егьи иҳәама, иара ибон, амҩа дызныз агәра игон аҟынтәи, аҳәынҭқарра аҭыԥ ду ааннакылон уаҟагьы аекономика арҿиараҿы. Сара исҳәарц исҭаху, шәара абыржәы ишәҳәаз аҟынтәи шәызнеишьа убас еиԥш еилыскаауеит, абри аҳәынҭқарра аекономикаҿы ароль, асоциализм аныҟаз аҟара иӷәӷәамкәа, аха аџьармыкьаҿынгьы аҳәынҭқарра ароль ӷәӷәаны иҟазарц азыҳәаны. Убри имҩақәырҵароуп аџьармыкьатә економика аҳәынҭқарра, дара рекономика, аҳәынҭқарратә економика рыӷәӷәатәуп, амч рнапаҿы иҟоуп. Иашаҵәҟьа, ԥхьангьы исҳәон, уажәгьы исҳәоит, амазарақәа зегьы-зегьы аҳәынҭқарра напаҿы иҟоуп иахьа Аԥсынтәыла, зегь раԥхьа игылоу адгьыл, Иахьа ҳконституциа аҩбатәи ахәҭаҷ излаҳәо ала, адгьыли егьырҭ ԥсабаратә модельқәа, егьырҭ зегьы-зегьы аҳәынҭқарра иатәуп. Ус анакәха, аҳәынҭқар ианиоу зегьы иреиҳау аарыхгатә мчы адгьыл ҳаззықәԥоз есқьынгьы иахьа аҳәынҭқар напаҿы иҟоуп. Аха аҳәынҭқар ихәҭоу иахьа убриоуп, убри ирманшәаланы аиҿкаара, убри адгьыл аҿы ирманшәаланы аиҿкаара, аусура. Фермертә нхамҩақәа ҳҳәоит, афермертә нхамҩақәа, иахьа ҳастатистика уахәаԥшыр, афермертә нхамҩақәа 82 ыҟоуп ҳәа. Сара саалаган, убри статистика официалу, саалаган, смааԥсакәан, амашьына слақәтәан, убарҭ зегьы-зегьы ахьыҟаз сыԥшаан, срылсит. Ҵыԥх. 19 шықәса рзыҳәан. Срылсит. Шәасҳәар, ихашәымҵар ҟалоит, аха 82 ҳәа афермер иарбаз, хԥа роуп иҟоу. Фактла. Астатистика, нас, Ну, астатистика, бома, ари дара иаарҭиуазар акәхап, абас иҟоуп, абас иҟоуп ҳәа, аха хԥа роуп аус зуа ҳәа иҟаз, иара убри ахԥагьы акы абра Аполлон Думаа еиҳабыс даман, нас уажә даҟәыҵхьеит ҳәа сгәалашәом ишыҟоу, аха изхысҳәаауа, ҩба-хԥа роуп иахьа афермертә нхамҩақәа аус зуа. Ус анакәха, 82 иҟазы, аригьы алҵаара шьҭрамыз, нас убри ахԥа иҟоугьы. Аҳәынҭқарра шьоукы иржьоу, аҳәынҭқарра ахы жьоу, аилкаара аҭахуп ари азҵаара. Уи ауп, абри ауп изысҳәо, ус иҟалаӡомызт, аҳәынҭқарра ами, ԥыхьа иҳамаз асистемала, административтә командатә системала ицозҭгьы иахьа. Убри еиҿашәырԥшыз аҩыџьагьы убри алагьы иубоит, абри Европа рхы иадырхәози, Азиа рхы иадырхәози анагӡарақәа шеиԥшымыз, аха убра ихы иаирхәоз амаругақәа рҳәоит, анагӡара зугьы Аԥсны иахәо ыҟоуп, иамыхәогьы рацәоуп. Егьи Англиа уҳәозар, уаҵәҟьа зегьы асоциалтә программақәа зегьы рынагӡара зынӡа имаҷхеит, уигьы ҳхы иаҳархәар ауӡом, убысҟангьы ҳара иалахар ҳахәҭоуп, иаҳа бжьаратәла иуҳәозар, убыс еиԥш узхәаԥшуа. Аха абри аҳәынҭқарра аус аекономика аҟны аԥхьа иргыланы, насгьы Аԥсны, ҳара ирацәоуп ҳҳәоит, 30 шықәса ҵуеит Аԥсны аибашьра еилгеижьҭеи ҳҳәоит, уи ирацәаны изыԥхьаӡоуп, имаҷны изыԥхьаӡоуп, аха са сшахәаԥшуала, зынӡагьы ирацәоуп ҳазҳәом аҳәынҭқарра, иахьа аҳәынҭқарра аԥхьа иргыланы аусмчрақәа знапы иану, анагӡаратә усқәа, насгьы азакәанкылацәа аԥхьа иҳаргылоит, уа ирыдыркыло азакәанқәа нагӡо, убырҭқәа уахәаԥшыр иааидкыланы, акритика зуагь маҷӡам, аха сара сшахәаԥшуала, хар амамкәа аус руит, абри ақырҭцәа шырҿагылазгьы убыс аҟынтәи ҳалагап, аԥхьатәи апарламент иҳамаз Ажәлар Реизара убысҟангьы инаркны, иахьа уажәраанӡагьы ирыдыркылаз азакәанқәа аекономика иацхраауа, ԥхьаҟа изго маҷымкәа иҳамоуп, аха убри анагӡарахь ҳаннеиуа, инагӡамкәа инхаз рацәаӡаны иҟоуп, ирацәаӡаны. Урҭ реиқәԥхьаӡара уалагар, даара аамҭа агоит. Убри зегьы-зегьы иҟаҵазҭгьы иахьа, иҵегь ҳаекономика ԥхьа ицон, аха апрактикахь ианааго уажәы ҳара иҳамҳәар ауӡом, абри аекономика аҳәынҭқарра амцхә иҟоуп ҳәа. Амцхә иҟоуп анырҳәо убысҟаноуп иаҳаракгьы абри ачынуаа ирацәаны абри ахылаԥшра азызуа, иԥсаҭа бзиахааит, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иҳәан, иҳәахьан, иԥхьаӡаны иҳамоуп 17 наплакқәа аҳәынҭқарра аҟынтә ирхылаԥшуа. Шьоукы иҟарҵо, егьырҭ еицгәарҭоит, еицгәарҭоит ҳәа, убригь ҳазымиааиӡац иахьагьы. Аха убригь ахыҵхырҭа ҳҳәар ами, аиаша ҳҭахызар, 95 шықәса инаркны аминистрцәа реилазаара анеиҿыркаауаз, убысҟантәи аструктура иалаҳхыз, убригьы иаҳа асовет мчы иазааигәаз акәын. Убыс ҳшаауаз иахьагьы иааиуа амчрақәа зегьы, убырҭ зегьы ишыҟац иаауа ицоит, ирмаҷра ҳәа ыҟаӡам. Убра ирацәаӡаны аиҭакрақәа аҭахуп, даара ирацәаӡаны, имаҷымкәа. Аиҭакрақәа есымша хәыҷык ҳрыцәшәо. Егьи аҳәынҭқарра аусқәа, азакәанԥшьаҭақәа рганахь исҳәеит, аха иҵегь ирӷәӷәатәуп, иҵегь ирӷәӷәатәуп ҳәа сгәы иаанагоит абри анагӡаратә мчқәа, убри ареспублика иаҵанакуагьы, аҭыԥантәи иаҳагьы иаҵанакуа убырҭ рганахьала. Аекономистцәа ҿарацәа, иҿыцны ихәыцуа акадрқәа рааӡара аганахьалагьы апланҵаск рҳамоума? Убри еибыҳәан иахьа иҟоу аекономистцәа, аԥсуа економистцәа еидтәаланы иаҳҳәап, аус шәара иахьыжәуа, насгьы анаукатә ҭҵааратә институтқәа рҿоума, насгьы аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿоума, планла абри аҿар реиҵааӡара убри ӡәыр даҿума? Сара излаздыруа ала, иахьа Аԥсынтәыла, уажәы аекономика ауп сара, уажәы аекономика аганахьала аҳәынҭқарра, уажәы иҳәап, планк шьақәыргыланы, ишьақәырӷәӷәаны, концепциак шьақәырӷәӷәаны, аҿар рааӡара, аспециалистцәа, азанааҭдырҩцәа рааӡара азыҳәан иҟам шәоуп шызбо. Агьырахь иҟаӡам уи аҩыза аконцепциа, ҳамаӡам, ҳара аҿар абриаҟара ҳҭахуп, аспециалистцәа, аха ҳара иаадыруеит, иаадыруа убриоуп. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿоума, иара Аҟәатәи иаарту аинститут аҿоума, ҳара иҳааӡоит иахьа ҳазҿу аекономистцәа, иуристцәа, уи агуманитартә маҭәарқәа, занааҭқәа рзыҳәан аҵара дҳарҵоит. Аха иахьа сара сахьахәаԥшуала, уи Урыстәылангьы уи аҩыза апроблема ыҟан, иахьа хәыҷы-хәыҷла аӡбара иаҿуп, иахьа иаҭаху Аԥсынтәыла иаҳҭахуп азанааҭдырҩцәа, атехникатә занааҭқәа змоу, аргылаҩцәа, аинженерцәа, зегь раԥхьа инаргыланы атехнологцәа. Иҳамоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет технологиатә факультет ыҟоуп, занааҭ ыҟоуп, егьирахь аргылаҩцәа иҟоуп, аха абри ԥхьан азҵаара ибҭиз азыҳәан ауп изысҳәо, аха системак шьақәыргыланы шаҟаҩы абарҭ аспециалистцәа, азанааҭдырҩцәа ҳҭаху, уи аҩыза апрограмма ҳәа аҳәынҭқарраҿы аконцепциа ыҟоуп ҳәа сызҳәаӡом. Уажәы сара ҿырԥшыс иаазгоит ишәҳәаз азҵаара, абри аус ахьызуа ҳҳәап, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа ала, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан аҳәынҭқаррагьы алахәын, ахылаԥшрагьы аҭо еиҿкаауп абарҭ аҿар реиҵааӡара азыҳәан. Иаҳаракгьы убра иалкаан иуҳәоит, Урыстәыла иалгазгьы ҳазҭоуп, аха еиҳарак хыԥхьаӡарала, еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла. Аха аекономика аганахь иуҳәозар, аекономика аганахьала зегьы-зегьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иалгаз роуп, насгьы темақәас ишьҭырхыз. Актәи акурс иҟоуп, аҩбатәи иҟоуп, аԥшьбатәи акурс итәоу, абри ацифратә технологиақәа ирызку, знык ителехәаԥшрала шәиацәажәахьан, егьи аҳәынҭқарра анапхгара аганахьала, аҭыԥантәи анапхгарақәа рыла аиҭакрақәа иҭахқәоу, убырҭқәа ареформа ҳәа ҳаҳәоит, убырҭ ртәы аҭҵаара иаҿу ыҟоуп. Егьи азинҭҵааратә аганахьала иуҳәозар, абри иахьа зегьы-зегьы изымҳәо уаҩ дыҟаӡам, абри акоррупциа аҿагылара азыҳәан, убри аарԥшра азыҳәан наукала иҭҵааны убыс иаҿугьы аспирант ҳамоуп, аԥшьбатәи акурс ахь ииасыз сынтәатәи ашықәс азыҳәан. Абарҭ ахәшьарақәа анрырҭо, аиҳабыра ыҟами, ирзыӡырҩуеит, апланқәа рыдуп, рхатәы планқәа ишынарыгӡо, акомиссиа алархәны, аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҟны, апрезидиум аҟны ирзыӡырҩуеит, аинститутқәа аҟны ҳарзыӡырҩуеит, ахәшьарақәа ҳаракны ирырҭоит. Насгьы аекзаменқәа анырҭо иҟоуп, уа акандидат минимумқәа, егьырҭ аспециальность изҿу иазкныгьы, даараӡа узықәгәыӷша аҵеицәа ҳамоуп. Иахьазы ҳҳәынҭқарра зықәныҟәо аекономика аганахьала апрограмма иарбану? Апрограмма, ну, ишыҟаҵәҟьоу уҳәозар, апрограммаҵәҟьа ҳамаӡам. Ииашаҵәҟьаны ишыҟаҵәҟьоу уҳәозар, апрограмма, концепциа, ну, ари апрограмма анаҳҳәа, уажәы исгәалашәеит, ҳара 15 шықәса рзыҳәан иҳадаҳкылеит 25 шықәсанӡа. 25 шықәсанӡа асоциал-економикатә рҿиара астратегиа. Усҟан зегь ҳнапқәа еинҟьаны, уи имаҷымкәан аԥарагьы ахҭнаҳҵеит, жәабаҟа миллион ахҭнаҳҵеит, ҳаспециалистцәа зегь уи алахәын, Урыстәылантәи аспециалистцәа алахәын. Нас иабаҟоу уи апрограмма? Уи ами исҳәо, уи астратегиоуп сызҿу. Астратегиа. Астратегиа убасҟан иҳадаҳкылеит, апрезидент инапы аҵаиҩит, усҟантәи апремиер-министр, зегьы иҳадаҳкылеит усҟан. Иахьа иҵуеит, уа ҩ-етапкны ишоуп уи астратегиа. 15 шықәса инаркны 20 шықәсанӡа, аҩбатәи аетап 21 шықәса инаркны 25 шықәсанӡа. Сара сахьықәгылазаалакгьы аҳәара саҿуп. Еиӷьӡами убри астратегиа напхгакыс иҟаҵаны? Апрограммақәа, астратегиа стратегиоуп, это азеиԥш хырхарҭоуп уи иаҳнарбо. Ҳәарас иаҭахузеи, уигьы аԥхьашьа удыруазароуп. Ну, апрограммақәагьы ыҟамзи, ирҩыз егьырҭ апрограммақәа урҭ абаҟоу? Ауаҩы дзықәныҟәаша апрограмма ҳәа акгьы ыҟаӡами? Аус руӡом. Аус руӡом, апрограмма, уара, азакәанқәа, зны-зынла ус ҳҳәоит, абри ҳусқәа анбааԥсхалак, азакәан ыҟам, апрограмма ыҟам. Апрограммақәагьы ыҟоуп, азакәангьы ыҟоуп, аха иара ҳақәныҟәаӡом, иҟаҵаӡам. Убри апрограмма уқәныҟәарц азыҳәаны иазыҟаҵо ԥхьан амни акадр убра, уброуп ҳаззнеиуа. Акадрқәа, ибзиаӡан иалгаз акадрқәа, аха дыбзиаӡан Москва далгеит, ара данааилакы, ари, ара дахьааиуа ихы изархәаӡом. Ибзиаӡан иалго ара ихы изархәаӡом. Ԥхьан исҳәан еиԥш, абарҭ апрограммақәа аԥызҵогьы, нас иназыгӡо роума еиҳарак, иназыгӡо, рдыррақәа азымхошәоуп ишызбо. Акәымзар, апрограмма ҟауҵазар, ахырхарҭақәа азгәауҭазар. Иара аԥызҵаз ркомпетенциа азхоит ҳәа шәыԥхьаӡоит, иназыгӡо роуп. Иназыгӡо акомпетенциа, избанзар, уи снарбоит сара. Шәара зегь реиҳа ибзиоуп, шәара зегь реиҳа ишәгәаԥхо иарбан программа, иаԥызҵаада, иарбанроу? Программа абарҭ иҟақәаз. Ну, зегь раҳа апрограмма ҳәа абри социал-економикатә рҿиара 25 шықәсанӡа иҳадаҳкылаз убри апрограмма бзиоуп, аха апрограмма аус арутәуп хәҭа-хәҭаала. Убри аҭак аҳәара зсылшо убриоуп, аҳәынҭқарра ахадараҟны еиҿкааны иҟоуп убыс еиԥш захьӡу асовет, абри Аԥсны ԥхьаҟа ицарц азыҳәан априоритетқәа рҳәоит, аԥхьа иргыланы аус зыдулатәу аусқәа ҳәа аҟынтәи убри аҵарауаа рганахьала, знапы акы иаҿу рганахьала, егьырҭ аҳәынҭқарра аганахьала инеиқәу апроектқәа маҷымкәа иҟоуп, атәым тәылақәа рҟынгьы иаауагьы алоуп убра. Убраҵәҟьа аҳәынҭқарра ахада иара иҳәеит, ҳахьтәазгьы иҳаиҳәеит, насгьы ажәларгьы ишраҳауаз иҳәахьеит, ҳара иҳамоуп ҳазқәыԥшыша астратегиа аҳәынҭқарра иаднакылахьоу 2016 шықәса рзыҳәан. Аха убри еиҭахәаԥшны, избан аамҭа цацыԥхьаӡа апрограммақәа, астратегиақәагьы рҽырԥсахуеит, убрагьы иԥсахтәқәа алагаланы, узҭгылаша ааныжьны, убригьы ҳхы иархәаны еиҿаҳкаап ҳазқәныҟәаша документк 2025-нӡа ҳәа, убыс аамҭа ҭакны. Нас убри аҟынтәигьы ҳаргьы ирыдаҳгалақәогьы ыҟоуп, убраҵәҟьа апроектқәа маҷымкәа еиқәшәаны иҟоуп, аха уи иқәныҟәарц сызҳәаӡом. Уи акы, аҩбатәи изықәныҟәо ҳәа иахьа аҳәынҭқарра аҟны конкретно иуҳәозар, абри ашықәс азыҳәан ирыдыркыло аиндикатив план, ашықәс аԥхьаҟатәи иазкны, аҩбатәи аплан-программа захьӡу убриоуп, абри абиуџьет убри аҟынтәи ирыдыркыло уи иқәныҟәоит аныхра аганахьала, аԥара аных, аха ҽа программак ахьӡ ҳамҳәаӡом, избанда, иҳамҳәар ауӡом, избанда, 2020 шықәса рзыҳәан рнапы аҵарҩит Урыстәыла аиҳабыреи Аԥсны аиҳабыреи апрограмма абри Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа аизааигәара, аинтеграциа ҳәа ахьӡуп, убри насгьы апрограмма убыс ахьӡуп, еицаҳзеиԥшу аекономикатә, социалтә программа ашьақәырӷәӷәара ҳәа. Убра иануп 2023 шықәсанӡеи инагӡатәу аусқәа ҳәа. Ажәлар рҟны ирҳәоит, убри исымҳәар сгәы иауам, изакәызеи ҳазҿу, анахь ҳагеит, арахь ҳагеит, ҳсуверенитет маҷхеит ҳәа. Уи аҳәынҭқарра ахада ҽа контексталак иҳәеит. Са ишызбо ала, аҳәынҭқарра иахьа инагӡоу аусқәа изқәныҟәо ала, абри еиқәызԥхьаӡаз аиқәшаҳаҭрақәа иҳабжьаҳҵаз, насгьы 2008 инаркны иахьатәи аамҭа рзыҳәан шәеиқәшаҳаҭрак аҳәынҭқарра аганахьала, егьи аминистрцәа рганахьала, аҩныҵҟатәи аҭыԥантәи ртәы сҳәаӡом, убырҭ аламкәа иҳабжьоуп, убырҭ рынагӡароуп изҿу абри. Асуверенитет ари иагнархоит ҳәа сҳәаӡом, сара исҳәон, еиҭасҳәоит, аԥсуа, Аԥсны, ҳажәлар, ҳаԥсадгьыл, Аԥсны асуверенитет абри иаԥырхагаӡам, иацнамҵозар. Аха ани сацәажәаӡом уи сара, ҳара ҳақәшаҳаҭны иахьҳаргылаз архәҭақәа, уи, убригьы Аԥсны ҳхьыԥшымра еиҳагьы иарӷәӷәоит, еиҳагьы иарӷәӷәоит, ҳажәлар рыхьчарагьы ҳусқәа рҟынгьы иҳадгылоит убри аусқәа. Ҳара ҳҿы ус иҟоуп, аполитика зегьы рнапы алакуп. Шәҟәык аартны иамыԥхьацгьы, аполитика еиликаауеит, аекономикагьы еиликаауеит, но изхысҳәо зегьы акризис, акризис, аполитикатә кризис рҳәеит. Нас иаалаган уи иаԥыршьан, асоциал-економикатә кризис ыҟоуп рҳәеит Аԥсны. Са сшәазҵаар сҭахуп, абри ҳабиуџьет апрофицит аманы инарыгӡазар, иашоума иахьатәи асоциалтә-економикатә ҭагылазаашьа? Сара аекономикатә ҿиара аҩаӡара акәӡам исҳәо, иара аҭагылазаашьа, нас иара апандемиагь шыҟоу, егьырҭқәа зегьы ижәдыруеит, ауадаҩрақәа иҟоу, егьа ус акәзаргьы, асоциалтә-економикатә кризис ыҟоуп Аԥсны ҳәа иахьа иуҳәар ииашоума? Мамзаргьы даҽа хәшьарак ашәҭо. Сара усазҵаауазар, економист иаҳасабала, ҳәарас иаҭахузеи, асоциалтә-економикатә аҿиара аҩаӡароума, анагӡашьоума? Иахьа акризис бааԥс ыҟоуп, ҳазмиааиуа акризис ҟалеит ҳәа сазыразӡам. Уи урысшәала уҳәозар, предкризисная, ҳәарас иаҭаху, иҳамбо аԥсҭазаара цоит еиҳа-еиҳа иацло, аха еиӷьзар акәын, еиҳазар акәын. Убриоуп иахьа ҳаззықәԥо. Ари аполитикцәа, ҳәарас иаҭахузеи, иахьа адепутатрахь ицо, апрезидентрахь ицо, уи аполитикатә система ауадаҩрақәа, ауадаҩрақәа рхы иархәаны аригьы уахь иаҿаԥыршьуеит, ҳәарас иаҭахузеи, иахьа иҳамоу амитингқәа, иахьа иҳамоу агәынамӡарақәа, аиҿагыларақәа ирацәаӡаны иҟалаӡомызт, ҳаекономика ишахәҭоу иҿианы иҟазҭгьы. Ԥхьан ҳазцәажәоз абни астратегиа ҳәа иҟоу убригьы ишиашоу ицозар, уи астратегиа анаҩс даҽа программагьы 25 шықәса, шьаҿа, 25 шьаҿа аекономика арҿиара ҳәа даҽа программагьы ыҟоуп. Беслан Агрбагьы убырҭ пату, аус здыруалаз. Ҳдиаспора. Ҳдиаспора аус здыруалаз. Убарҭ аҩбагьы еилаҵаны, убригьы бзиа сахәаԥшхьеит, егьигьы сара убасҟан убри 25 шықәса еиҳагьы еиӷьызшәа збеит, аха убарҭ еилаҵаны иҟаҵаны программақәа, зехьҭам апрограммақәа ҟауҵоит. Апрограммақәа ҟауҵоит. Еиҳа, абри ақыҭанхамҩаҿ сыббо, еиҳарак сара ақыҭанхамҩоуп сзызааиуа. Абри апрограммақәа ақыҭанхамҩаҿы азакәанҵәҟьа ҳамаӡам. Ақыҭанхамҩа арҿиара азакәан ҳамаӡам, аха уигьы уиаҟара уадаҩраӡам. Иахьа уажәааигәа џьара ҳаицәажәон аминистри сареи. Сара ишызбо усоуп. Ақыҭанхамҩа арҿиараҿы арахә ааӡареи аҵиаа ааӡареи еилагыланы ирҿиатәуп. Арахә ааӡара усҟан аминистр, ақыҭанхамҩа аминистр Циба-иԥа Чапуа ус иҳәеит, арахә ааӡара Аԥсны, уи уара ушалацәажәо, са сшалацәажәо еиԥш, уи ҟалашьа амаӡам, иҳәеит, ажәытәан иҳамаз акомплексқәа уажәы иаҳзыҟаҵаӡом. Избан акәзар, иҳәеит, иахьа ҳазҳархароуп анхацәа ирымоу арахә иара ара алҵаара, ус азнеишьа сара зынӡа сақәшаҳаҭӡам. Иахьа ԥхьангьы исҳәон, уажәгьы исҳәо уброуп, аурысқәа иҳарҭаз, Урыстәыла иҳарҭаз аԥарақәа рыбжеиҳаракы, абарҭ астадионқәа рыргылара ракәымкәан, егьырҭ ракәымкәан, аҩнқәа рыргылара ракәымкәан, реиҳараӡакы идәықәырҵар акәын аԥара алҵаара. Дара ирҭахума, Урыстәыла ирҭахума шәара ақыҭанхамҩахь идәықәышәҵарц уи аԥарақәа? Урҭ дара изхыршәаауа рдыруеит, изхыршәаауа. Аҳәынҭқарра анапхгараҿы иааиз аҿыц ирҭаху, амҭа ажәлар иаразнакала рыбжьы рымҭиуаз ажәлар урҭ рзыҳәаны ирҭахуп иахьа ргәы ҟарҵар иаразнакала. Аиха, ақыҭараҿынгьы ауаа анымхо, ақыҭараҿын иаҳҳәап, аиҳабыра ирымазар, ирацәаны аԥара алагалара, ауаа аус ахьыруша аҭыԥқәа еиҿкаара рымазар, уи ҟарҵар, нас, иаҳҳәап, адгылаҩцәа рацәаны ирҭахызар, уи ҟарҵар рԥырхагоума, иаҳагьы ирзеиӷьми, мап зацәыркрыз? Уи аума зегьы сыззааиуа? Уи иаарго аԥара. Аԥара ақыҭанхамҩахь ирышьҭызгьы. Ақыҭанхамҩахь иушьҭуагьы аурыс дақәшаҳаҭны иааугозароуп, мамзар ҳәа са издыруеит, аполитикцәа ирацәаны, аамҭа-аамҭала ирҳәақәоз ус рҳәон, 14 шықәса рзыҳәан иааиз амчрахь урҭ ааиаанӡа ус рҳәон, абри аинвестпрограммаҿын ииашаӡам ишеиҿкаау аинвестпрограмма, аурыс иааишьҭуа апрограммала ахәыҷбаҳчақәа аҭахӡам, ашколқәа ремонт аҭахӡам, агьиӡам, убри зегьы апроизводство, ақыҭанхамҩа, мамоу, мамоу, уи ус рҳәон, аха нас дара амчраҿы ианааи, инвестпрограмма исыма, аинвестпрограмма дырҩегьых иҟамзи, амала ҩышықәса инвестпрограмма аԥара иҳарҭаран иҟаз изымааӡеит, избанзар иаарц азыҳәан апроектқәа аҩышьа ҳаздырӡомызт, убри азыҳәан имааӡеит, ирацәангьы аԥара ҳҭаӡеит. Бзиоуп, аха уи нахысгьы ақыҭа нхамҩа арҿиаразы шәара ишәымдыруеи, абиуџьет аҿы аԥара шаҟа гәыларҵоз, инвестпрограммаҿынгьы ирзыҟамҵаӡеит, избанзар Урыстәылагьы аҿиара азыҳәан ари иҟоуҵаз проектк азы иурҭоит, даҽак азы иурҭаӡом. Сара аагалыхреи ақыҭанхамҩа аҿиаразы ирацәаны иадгылан, дара иҳарҭон, аха ҳара иҟаҳамҵеит ҳәа ианырҳәо, ииашаӡам, избанзар, ну, иҟаҵатәуп, аха дара нас Аԥара зку дара роуп, убриоуп уаҟагьы проблема дуны иҟоу, усшәа сгәы иаанагоит, но ақыҭа ирацәаны ишацхраатәу уи ишәҳәо садгылоуп, амала еиҭа сшәазҵаауеит. Нас, Беслан Цыба-иԥа уаанӡа иҟаз акомплексқәа реиԥш ҳзыҟаҵаӡом арахә ааӡара, исгәалашәоит, афермақәа рацәаны иҟан Аԥсны. Шәара ишԥажәбо, иҟаҵатәуи ақыҭаҿы арахә ааӡара азыҳәан? Сара шәасҳәап уажәы. Уажәы ари ажәа иаҳҳәап, сара уи иаргьы иасҳәеит усҟан, молзавод ҳәа абри ахш завод 120 миллион ахҭынҵаны аремонт ҟаҳҵеит. Уи етап-етапла иҟаҳҵеит. Иарагьы аремонт ҟаҵоуп. Аремонт ҟаҵоуп, аха сара сахьахәаԥшыз, ус расҳәеит, иҩнгьы ишьҭасҵеит, ирысҭеит. Амолзавод, ахш завод аремонт ҟашәҵеит 120 миллион ахҭынҵаны. Еиҳа еиӷьӡамызт, сҳәеит. Аха убра иарбоуп, аӡа сырье, амолзавод аус злау Краснодартәи Урыстәылантәи иааҳгалоит ҳәа убра иарбоуп иара. 120 миллион. Убри закә закәануи, изакә программои, ахш завод 120 миллион ахҭынҵаны иҟауҵоит, ахш аус злауа амолзавод ахш ахьынтә иааҳауа аурбаӡом. Қыҭацыԥхьаӡа иаҳзыҟамҵаргьы, қыҭацыԥхьаӡа арахә ааӡарҭа комплекс шәхык зкуа, ԥшьба-хәба Аԥсынтәыла иҟалароуп. Ирҿаҳҵо араҟа иаҳзаарыхуа наҟынтәи иааҳго. Абра апрограмма ами шәхык зкуа, уҩыза апрограммақәа ыҟоуп Урыстәылан, аха Урыстәылантәи апрограммеи ҳара ҳҟны ианыҟауҵалак убри аферма, ҩынтә-хынтә ахәԥса еиҵахоит. Афермақәа анеиҿукаа, ашәи ахши иахьа ҳазхара анҳау, уи акәым, иуҭиуагьы ҟалоит, ԥшьба-хәба ферма, убраҵәҟьа сара схатә гәаԥхарала уа аԥара зегьы ирымамзар ҟалоит, аха аҳәынҭқарра ацхыраарала абарҭ акомплексқәа ргылан ашьҭахьоуп егьирахь ахш аус адулартә азауад еиҿкааны аус ауа аҟаҵара аналшо. Уи акы. Амни арахә ааӡарҭақәа аныҟауҵо, убра хымԥада иарбалатәуп аҟашәа ирҿауҵо. Убри рыцҳарас иҟоуп. Сара абри асовет аамҭа азыҳәангьы сгәалашәоит, Ҷлоу ақыҭан идыргылеит аферма дуӡӡа. Нас ҳахәаԥшын, саргьы усҟан журналистын, ақыҭанхамҩа аҟәша сеиҳабын, сцеит ахәаԥшра азыҳәан, хәышықәса раҟара аус аухьан сахьнеиз, аҭагылазаашьа, аферма дууп, арахә рацәоуп, маҷӡам, шәхык раҟара ыҟан. Нас изыҟои абри аалыҵ иахәҭоу зшәмоуи ҳәа сахьразҵаауа, саргьы исымбо, анхацәагьы ирымҳәо, аҟашәа ирҿаҳҵо ҳамаӡам рҳәеит. Нас абри аферма аншәыргылоз аҟашәа хьынтә иаажәгаша убри иашәырбарамыз абри асметаҿы? Аҟашәа Урыстәылан иахьабалак усоуп ишыҟоу. Арахә ааӡарҭа комплексқәа дыргылоит, абригадақәа еиҿыркаауеит аҟашәа аарыхыҩцәа абри аферма азыҳәан. Уи абригада самоокупаемость ахьӡуп, ахала ахы ҿнахуеит, арҭ ани аҟашәа иаадрыхуа аферма иадрыхәаауеит, абас ауп аиҿкааршьас иамоу. Ара ҳа ҳҟынгьы ус ауп уаҳа. Валери Андреи-иԥа, са исгәалашәоит, ақыҭараҿы Нгәыԥ ҳа ҳаныхәыҷқәаз аферма шыҟаз сгәалашәоит, амала ирҿарҵоз аҟашәа ахьынтә иааргоз уи исыздырӡом. Пицунда иҟамыз аферма дуӡӡа, Ӡнелаӡе ҳәоума, еиҳабык дыҟан, аочередқәа ҩба-хԥа изысххьан зегь схаан. Уи аферма шаҟа ибзиа, убри афермаҿы ирыман абыржәы шысҳәоз. Абри аферма дуӡӡаҿы аҟашәа аарыхыҩцәа рбригадақәа хԥа ыҟан. Убри аҟашәақәа иаадрыхуаз ирҭиуан. Иахьа арахә ааӡарҭа комплекс ҳзыргылаӡом. Урҭ зегьы иԥхьаӡатәуп, ииашами, ибзианы иԥхьаӡатәуп, ус акгьы узаарӡом имыԥхьаӡакәа, избанзар акомплекс анургыло, уа асмета ҳәа ҟарҵоит, адокументқәа. Убраҵәҟьа ирбатәуп аҟашәа ахьынтә иаауго. Нас уажәы ибзиарас иҟоу, усҟан асовет аамҭа рзыҳәан ахш аалыҵын, ахш уи иахьиуҭиуаз, иахьиҭахыз изиҭиӡомызт, анхацәа аҳәынҭқарра ахә ақәырҵон, егьиун. Иахьа иаауҭаху зегьы-зегьы ахш ахьуҭаху иҭии, ашә ахьуҭаху иҭии, иахьа абазараҿ уаҩы иҿы изырҳәаӡом, ашә, аҩа, аилаҵа 1100 мааҭк иркит. Убри акризис аекономика аҟны зҟын иҟам, адунеи аҟны ҳәынҭқаррак ыҟаӡам. Аекономика аганахьала исҳәоит, асоциалтә кризисқәа рганахьалагьы исҳәоит аполитика, уи салацәажәо, Аԥсны изҭагылоу, ажәытә изҭагылаз уҳәар ауеит, ажәытә ахьӡми, 80-тәи ашықәсқәа, агьи ашықәс иагеит, агьи ашықәс ама, шәышықәса иагеит, уажә ҳазҭалаз 2000 шықәса раахысгьы, маҷ-маҷла, маҷ-маҷла ҳалымҵуазар, шьҭахьҟала ҳцаӡом. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы угозар, ачымазара иҟалаз уҳәома, егьума, иаԥырхагаз шыҟалаз абригьы обиективтә характеруп. Избанда акризис ануҳәо, изхылҿиааз уҳәароуп аԥхьа иргылан аҩныҵҟатәи апроблемақәа, адәахьтәи апроблемақәа. Ҳара иаҳԥырхагахаз насгьы ауаҩы иҟынтә имааиз рҳәоит уажәы, аиҳабыра рҟынтә иҟамлаз агьи абри ачымазара иахылҿиааз. Абарҭқәа зегьы еидкыланы урыхәаԥшуазар, иахьа Аԥсны аекономика, сара соптимиступ зысҳәо убриоуп, иҵегьы кыр еицәахоз џьысшьон. Ҵыԥхтәи ашықәсгьы, сынтәатәи ашықәсгьы, избанда, аихшьаалақәа иҟарҵаз иаҳдырбеит, иара убри ҳанҭагылазгьы аԥхьангьы маҷк иацсҵеит, абра иааҳрыхуа ишамаз агара, азин мацара акәымкәа иалҵыз шмаҷымхаз, аҳәынҭқаррахь инанагаз шмаҷымхаз, убри злаҳдыри? Излаҳдырыз убриоуп, абиуџьет аҟынтәи аԥара зауаз саргьы сналаҵан, шәаргьы изауа зегь шәналаҵан, убрантә иҳауан ианаамҭаз ауалафахәы. Маҷк иагхан иароуан атәанчаҩцәа мызкы, ҩымз, убри зыхҟьои, убригьы ажәлар ираҳар сҭахуп, избанда абри аԥара зауа ианҳаулак, егьи анаплакқәа рҟынтә изауа ианроулак, убрантәи иаҳшәо, ҳуалафахәы аҟынтәи хаз-хаз иҟоу зегь процентк ҳшәоит атәанчарахьы. Егьырҭ еидкылан, анаплақәа рҟынтәи уа 10 процентк убра иҭанагалароуп. Убырҭ зегь анеизалак, убрантәи ауп иахьыршо атәанчара рахь. Нас ашәа ркызар, аус рымуазар, шаҟа обиект нкылан иҟаз, убрантәи ианнымнеилак, аиҵахарақәа ҟалон. Нас аҳәынҭқарра иахьынӡалшоз ала, афонд аҳәынҭқарра ахада иҟынтә иоума, егьи ҳадиаспора акы аарҭизар, гәыҳалалра ҳасаблоума, Урыстәыла иҟаз роума, Ҭырқәтәыла иҟоу роума, егьырҭ роума, убырҭқәа зегьы еицырхырааны иҟара инарыгӡон маҷ-маҷла, хар амамкәа ицеит ҳәоуп са ишызбо. Ҳшааиуа, зынӡа харгьы ҳамаӡам ҳәа уҳәартә иҟоуп, хар ҳамаӡам. Шәара шәагрономуп, шәекономиступ. Агроном, економист ахьӡуп шәара шәквалификациа убри аҟынтәи. Ақыҭа анхамҩа есымша ишәзааигәоуп, шәгәы шәысыбылуа збоит. Иркьаҿны ачаи, аҭаҭын Аԥсны перспектива рымоума? Ачаи иамоуп перспектива, аҭаҭынгьы иамоуп перспектива. Аекономика аганахьала шәахәаԥшла, ҩба-хԥа ҿырԥшы. Ачаи ианакәызаалакгьы Аԥсынтәыла ахаҿра аазырԥшуаз акәын асовет аамҭа рзыҳәан. Усҟан, иашоуп, даҽа системан иҟан егьи анахь-арахь, аха иахьатәи аҭагылазаашьаҿы ачаи аарыхра иаҟәыҵтәӡам. Еиҿкаатәуп еиӷьны, еиҳаны. Иаҭахузеи? Бзиоуп, нас, аибашьра ашьҭахьы ачаирҭақәа ирыблит, иқәырхит, даҽа шьоукы аӡәажьа иҭеиҳаит, ҽакы иҭеиҳаит, аҳәыра хыҵәеит, иашоуп. Иахьа ачаирҭақәа, ачаи плантациақәа рҭагылазаашьа убас еиԥш иҟоума, рыԥсы ҭоуҵартә еиԥш, мамзаргьы ҿыц еиҭаҳатәу? Шәасымҳәо? Ачаи плантациақәа иахьа, сара издыруа ала, Кәтол 350 гектар ачаи еиқәырханы ирымоуп. Уимоу, иахьа уа аҷкәын, са дсыздырам, аха Кәтолтәи ҷкәынак абри ҳауниверситет далган, убри аиҿкаара даҿуп. Уа аус иуеит агроном Вианор Кәҭелиа. Иареи сареи аинститут ҳаицалгеит Краснодар, дагрономуп. Убри ирыбзоуны, ибзоураны акәхап, ачаи 350. Есышықәса аус адырулоит, есышықәса абри анкьа ишаабахьаз еиԥш атракторқәа рыла, ну, ачаи хыхганы Сақартвела ҳәа. Бзиоуп, иркьаҿ-ркьаҿны апроблема амоума, иаҳҳәап, ачаи аадрыхит, дара Кәтолаа роума, егьиума, са исгәалашәоит, ачаи ргон иахьыргоз, иахьырҭиуаз рымаӡамызт, ачаи ахьы ахьаҳҭиуа иҳамоума? Иааҳрыхит. Убри ауп апроблема. Аҩныҵҟатәи аџьармыкьа. Убри ауп апроблема. Ацха, уи азы апроблема ыҟоуп, ачаи аҿгьы ыҟоуп. Иарбан залыҵзаалак ус ами ишыҟоу? Аҭаҭын зынӡас иаадрыхӡом иахьа, ус акәӡами? Аҭаҭын зынӡа иаадрыхӡом, уи рхазын иаадрыхуеит. Аҭаҭын шәгәы зыбылуама? Убри насгьы акы, Хымԥада сгәы зыбылуеит. Да. Избан акәзар, асовет аамҭа азыҳәан ачаи, аха абарҭ ацитрусгьы, ачаигьы инарываргыланы аҭаҭын акәын ахашәала дуӡӡа ҳазҭоз. Иахьа иҳамоуп, аҭаҭын фабрика иахьа еилаҟәыбаса игылоуп, аха аҭаҭын фабрика аашьақәыргыланы, иахьа Лабра ақыҭа мацара уа инхо аерманқәа Ианакәызаалакгьы аҭаҭын аарыхра акәын изаҿыз. Иахьа аҭаҭын ахьырҭиуа иаазхәо адырба шаауҭаху атонна аадрыхуеит. Чаи атәы иаҳа ҳәара цәгьоуп, избанда иахьа ажәлар адунеи аҟны иҟоу аконкуренциа аҟны уа абжьалара даара ицәгьоуп, аха абри аҭаҭын иазкны исҳәарц исҭаху убриоуп, сара апрактика сахысуан санстудентыз Қырҭтәыла. Убраҵәҟьа иҟоуп аҭҵаарадырра ақыҭанхамҩа иазкны, апрофессор дуцәа, ақырҭцәа ҳзаԥхьон, абри Аԥсны убыс еиԥш ибеиоуп адгьыл, убрантәи иалҵуа, иаадрыхуа аҭаҭынқәа, уа ахьӡқәагьы иҳәеит усҟан, Транспорома, егьи Самсун, убырҭқәа рыла ахаҭабзиара бзиа ртәуеит, 15 инареиҳаны атәым тәылақәа рҟынтәи иаадрыхуа аҭаҭынқәа нас иҭрыжьуеит, абри абрендқәа зыхьӡу, рыхьӡқәа зегьы еиҭаҳәарагь сҭахым, уи рекламасгьы исҭахым, абра Аԥсынгьы ицрыжьуа иалагахьан. Убырҭқәа даараӡа ибзиоуп, аха убригьы ижәбома, аԥхьан ишаҳҳәаз еиԥш, ажәлар ирылацәажәан, еидгыланы, хаз-хазы, ҭаацәала мамзаргьы имаҷ-маҷла еидгыланы, убыс изылшо ыҟазар, рыдгылара аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит уи. Ас ҳанеиқәшәа, шәгәаанагара здыруазар сҭахуп, абри агазификациа, Аԥсны агаз аагара апроект ыҟоуп, ижәдыруеит, аурысцәеи ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳамоуп, апроект аҟаҵара иаҿуп, егьиуп. Иааркьаҿны иаҳҳәозар, шәара шәышԥазыҟоу абри апроект? Агаз, Аԥсныҟа аагара. Сара сшазхәыцуа усоуп, агаз аагара аҵкьыс, убри аԥарақәа, абри апрограмма иҟоу егьиуа, иаҳа абри ҳаенергетика ахьышьҭызар иаҳа еиӷьуп ҳәоуп сгәы ишаанаго. Избан, агаз, уи иашоуп, это, уигьы енергетикоуп, ҳәарас иаҭахузеи. Аха иахьа аелектричество, алашара, анефть. Иаҳҳәап, иара агаз ааҳгар иаԥсахуеи аенергетика аганахьалагьы аҭагылазаашьа? Агаз, аианс, уи ами саргьы исҳәо, ааглыхратә санаплакқәа агаз наугеит. Ҳара ҳаекономика уи ала ашьҭыхра, сара сгәы иаанагом иӷәӷәаӡаны иацхраауеит ҳәа. Аха џьоукы-џьоукы ирҳәоит, уи сагьақәшаҳаҭуп, ҳара хархәашьа, нас, анхамҩақәа рҿы, ақыҭақәа рҿы убри агаз наганы анхацәа рхы иадырхәо, зегь раԥхьа инаргыло, уи ахәгьы ҳаракхоит. Сара уиаҟара сазыразӡам. Шәазыразӡам. Агазификациа ҳәа ишәҳәаз убри ажәларгьы ирыцхраауеит, ҳаекономикагьы иацхраауеит, избанда анаплакқәа аԥхьа иргыланы ирыцхраауеит. Иахьа иаҳбартә ҳаҟоуп абри афымцамч мацарала ҳаныҟәнагоит ҳәа аӡынгьы аԥхынгьы иаушьа шамам. Убри аха ианыҟалак, Аԥсны иамыхәозар акы иаԥырхагаӡам, уа изҭгылатәу усуп. Ари проект дууп, даараӡа ажәларгьы еилыркаауеит ҳәа соуп, амала иара ҟалар. Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза, уигьы жәдыруеит, иалацәажәашьак рҵуеит, аха уажәгьы иаҳа-иаҳа иазааигәахоит убри азҵаара, убри ҳаекономика ишԥаныԥшуа? Хымԥада, ҳаекономика уи процентла иԥхьаӡаны исымам, аха абри, урысшәала уҳәозар, прорывной. Убрахьала исыԥхьаӡоит сара, аҳаиртә баӷәаза аус ауа, ажәытәи аус шауаз еиԥш иалагар, ҳаекономика даараӡа иацхраауеит. Иахәоит, уи гәыҩбарак ыҟаӡам. Урыстәылеи ҳареиума, егьырҭ атәылақәа роума ҳаимадара иаҳагьы еиӷьхоит, атуристцәа рааира иаҳа иманшәалахоит, рцара маншәалахоит. Ҳәарас иаҭахузеи, ара уиаҟара уекономист ӷәӷәаны аҭахӡам. Ари Аԥсынтәыла ишахәо, ҳаекономика ишахәо. Убри апроект сара садгылаҩуп аӡәы ҳәа, избанда убри ианыҟалак, убригьы аидара аагароума, ажәлар реиҭанааира аума, егьырҭ аусқәа, насгьы иаднаԥхьало, ауаа рацәаҩхоит, аинфраструктура ахьӡу убраҵәҟьа иаднагыло, убригьы ажәлар рзыҳәан ифеидамзар, акы иаԥырхагаӡам, аҳәынҭқаррагьы избзиахоит иара еиҿкааны иҟалар. Иахьа аекономика аҭагылазаашьа, иаҳҳәап, ҽаԥара ииԥыртәу аҟаҵара азыҳәан, мамзаргьы аекономикатә еизҳара ҟаларц азыҳәан, иарбан реформоу имҩаԥгатәу? Ирацәазар акәхап иҟаҵатәу, аха иарбан иаҳа ихадоу? Са сгәаныла, ареформа ҳәа, нас, ареформақәа уи ҳаекономика ареформақәа ирҭаху, абиуџьет аума, ашәахтә аума, аналог, урҭ зегьы-зегьы ирҭахқәоу рацәоуп, уи еилкаауп. Аха сара абри ҽаԥарак иԥыртә еиԥш аекономика иахьа иаақәырҵәиааны, иахьа уаҵәы, уаҵәы ашьҭахьгьы ианалаҵаны, сара иахьызбо, анефть ацхра еиҿкаатәуп. Уи, аха макьана аԥхьа уи. Сара сшәаны азҵаара шәысымҭаӡеит. Абри сзанын аха. Ну, сара ари аҽаԥара-каԥара ҳәа зыбҳәоз, абри аекономика ашьҭыхра азыҳәан абни аҳаиртә баӷәаза иҟанаҵо анырра инаҿырԥшны, абригьы анефтгьы уахь изаласҵо иоуп. Шәара шәадгылома? Шәара шәадгылоит анефть Аԥсны? Хымԥада. Аха уи иԥхьаӡатәуп. Ахаҭабзиара бзиазар, изеиԥшроу макьана сыздырам, џьоукы ибааԥсуп рҳәоит, џьоукы ибзиоуп. Ахаҭабзиара бзиазар, ауаҩы дацәшәартә иҟаӡам, изацәшәо уи ҳамшын аҟьашьуеит, ҳаекологиа аҟьашьуеит, ҳаԥсынтәыла аҟьашьуеит, атуристцәа ара раара иаԥырхагоуп. Урҭ зегьы-зегьы иахьа иҟоу атехнологиақәа рыла ҳнефть акагьы иаԥырхагамхо аҟаҵара ауеит. Уи ианеиҿыркаауа иҟарҵоит. Нас џьоукы ус рҳәоит, убра амагнатцәа цәырҵуеит, ҳнефть аԥсуа олигархцәа цәырҵуеит, урҭ иаҳцәыргоит. Арҭ зегьы-зегьы иуӡбыша азҵаароуп, аха иахьа ҳаекономика ашьҭыхраҿы уи гәыҩбарак сымаӡам, хымԥада иаҭахуп. Егьырахь арагьы енергетика. Енергетика, ҳаелектричество иахьа иҟоу аҭагылазаашьа, уи ҳәарас иаҭахузеи, ҿык-бзык иузарҳәом, даара иуадаҩуп. Убрагьы ҳаекономика арҿиара азыҳәан, убра 22 миллиард роума, 25 миллиард роума, доллар рмааҭ, уи цқьа исгәалашәом, аха аҭахуп рҳәеит ҳаенергетика. Иҟаҵатәуп, абри инвестпрограмма ахь иалаҵаноума, егьирахьоума ишакәхазаалакгьы, убри ашьапы иқәыргыланы, анефть ашьапы иқәыргыланы, анефть ҳзыҟаҵар, иаҳзеиҿкаар, абарҭ аҳаирбаӷәазагьы убри иналаҵаны, абри ҳаекономика рӷәӷәоит, ишьҭнахуеит иаразнакала. Иацәшәақәоу рацәоуп, ҳәарас, са исгәалашәоит, атуризми акурорти рырҿиара ҳәа зны ианаҳҳәоз, ари ҳаԥсуара бжьнахуеит. Ҳаԥсуара ара ирацәаӡаны атәым милаҭ аауа иалагоит, нас ҳаԥсуара, ҳқыҭақәа, ҳара аԥсуара, всё ишыҟоу еиқәшәаӡом ҳәа уи зҳәозгьы ыҟоуп, аха иахьа. Ишәасҳәоит, заанаҵы асоциалтә ҳақәа рҿы алахәылацәа, активла зхы алазырхәо, иахьа ирышәҭеит аҭагылазаашьа, ирҳәаша атема рышәҭеит. Ирҳәаша атема рышәҭеит, изқәыӡбаша атемагьы рышәҭеит. Сара сзынгьы ус рҳәозар акәхап, илдыруан азыҳәан даалыԥхьеит адырраҭараҿы, анефть иадгыло аӡә лоуп лара ҳәа саргьы исзырҳәоит убас. Шәара шәгәаанагара шәҳәеит, даараӡа. Анефть ианакәызаалакгьы ахы инаркны аҵыхәанӡа ауаҩы економика зырҿио, иҳаразкуа, ишьҭызхуа ари лабҿабоуп. Ауадаҩрақәа шрацәоу ззеилымкаауада? Иахьа Азербаиџьан иаадрыхуазар, ана иаадрыхуазар, ирымазар анефть, ршьапы иқәгылозар. Ҳара иахьа анефть ҳаналацәажәо, иахьа ҳара иҳахәҭоу, иара бзиазар, ахаҭабзиара иагымзар, ақырҭқәа Қырҭтәыланы, иара убри аветка акоуп. Ҳара иҳамго дара агара иаҿызар ауеит. Абри иахьыҵоу са исыздыруам уи ахаҭабзиара. Изеиԥшым, ари зысҳәо иоуп. Ҳара ҳҿахәы, ҳбызшәа, ҳаԥсуарагьы арҿиара ҳамҳәо, аекономика мырҿиакәан ҳаԥсуарагь цқьа иузырҿиаӡом, апроблемақәа иҟоу уи уахь уажә саланагалацәа ҟалоит, аха зегьы, зегьы, зегьы уасхырс ирымоу, шьагәыҭс ирымоу аекономикоуп. Аекономика арҿиара иахьа 22 шықәса, 30 шықәса ҵуеит, Аԥсынтәыла анцәа иҟынтә ҳхы ҳақәиҭуп. Абри иахьҳзеиҿымкаауа уаҩҵас убри даараӡа аресурсқәа рацәаӡаны иҳамоуп. Амни астратегиа ԥхьан сызлацәажәозгьы, аҩ-стратегиақәа уа ҩбаны иҟами, рыҩбагьы рҟны иаҳәоит, убри астратегиа аԥсҭазаараҿы аларҵәара алыршазҭгьы, иахьа Аԥсынтәыла ауаҩы изымдыруа иҟалон абзиара аганахьала. Убри аганахьала исҳәо убриоуп, сара Жәлар рпалатаҿ саныҟаз, убыс ҳара аекономикатә комитет сеиҳабын, Аԥсны аҳәынҭқарра аекологиа аганахьала, атехника аганахьала аекспертизақәа аҩныҵҟа иахәаԥшхьаз ыҟан. Аекономика аганахьгьы иануп ацифрақәа иалҵуагьы ҳәа. Аха са сганахьала уахәаԥшуазар, абри ашәарҭара иацу иаҳа еиҳаушәа збоит абри афеида иалҵуа иаҳа акы. Аҩбатәи, аха убригьы ианаҳҳәо, абри атәым ҳәынҭқаррақәа изҿу ацхрақәа, аҟаҵарақәа иалагахьоу Қырҭтәылоума, Ҭырқәтәылоума, Болгариоума, егьиума, амшын ахықәаҟны иҟақәоу ҳәынҭқаррақәа убрахьгьы азҿлымҳара аҭатәуп, ҳара убрантәи ҳабанӡахьчо, аҽацәыхьчара абанӡаҳалшо ҳәа. Иахьа дырҩегьых исҳәоит, адунеи аҿы аекономика инадҳәаланы, ауаажәлар, ауаҩытәыҩса зегьы рыԥсҭазаара даараӡа аҽаԥсахит, иҵегьы аԥсахрақәа шыҟало убаратәы иҟоуп, анаукаҿы ахԥатәи ааглыхратә револиуциа лассы иҟалоит ҳәа иалацәажәоит, насгьы постуглеродная эра ҳәа иашьҭоуп, абри уажәы рхиадырхәақәа, енергиагьы аганахьоума, урҭқәа зегьы иаҳа-иаҳа имаҷхоит инҵәоит аҟынтәи, егьи иааиуа аепоха иҿыцу аекономикатә концепциа аҭахуп ҳәа рыԥхьаӡоит аҵарауаа, насгьы иҿыцу зынӡас аекономика аганахьала аамҭа ашәхымс ҳалагылоуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Убри аҟынтәи ҳдырраҭара ахыркәшаҩ исҳәарц сҭахуп, Аԥсны иамоу аекономикатә лшарақәа аилкаара. Аресурсқәа. Экономические возможности рымҳәо, убри акы ихадоуп, аҩбатәи ианаамҭоу урҭ рхархәара. Убри ҳалшар, ҳҳәынҭқарра ашьаҭа ҳарӷәӷәоит. Ҭабуп даара. Хымԥада. Ҭабуп.